Mak, ado urang mancari, Mak. Ondeh, sia juo yang mancari Ama tu? Lai ganteng urangnyo? Kalau ndak ganteng, suruah sajo nyo pai, kecek Ama ndak ado. Lah. Marta. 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 Yo, tunggu sabanta. Deh, sia juo lah nan mamanggia. Deh, tunggu sabanta, tunggu sabanta. Eh, si Bera, deh. Masuaklah Bera, masuaklah, deh. Cek den kok sia tadi, cek den kok berondong maimbau den, ruponyo waang. Eh, bialah, masuak, masuaklah Bera, masuaklah. Eh, sia lo, dek Marta lai. Masak berondong je lai kami, oh, kawan si Marta. Masuak kan? Baa tumben ang kamari? Ah, masalah ang tu. Masalah den giko, Dek Ling. Laki urang kanai ati ka den, baa caro? Hah? Laki urang kanai ati ka waang? Yo kan dek itulah, Dek Marta. Laki urang kanai ati ka kami. Nah, baa caronyo? Tunjuaklah solusi ka kami, Dek Marta, ha. Paniang kami, Marta. Yo lai katuju dek kau, Pera. Kok lai katuju dek kau, taruihkan. Nyo lai kayo. Kalau ndak kayo, ha, ndak paralu lah kau balaki jo inyo. Tapi kalau lai kayo, pitih paralu, ha, ndak baa doh. Den mandukung kau. Dek aden lai katuju. Nyo yo memang lai kayo. Kok mode tu, ajo lai lansuang salah sakali. Emangnyo baa bini paja tu? Dek salingkuhnyo jo kau. Kecek cowok den tu, bininyo sibuk manggaya-manggaya sajo. Rumah ndak bakasalasaian. Tu lah mulai muaknyo. Cowok den tu bajanji ka maninggaan bininyo. Dek demi aden, Marta. Deh, ndak baa kau samo jo inyo tu doh. Kalau bantuak itu bininyo ndak baa ditinggaan tu. Iyolah Marta, den turuikkan kecek Marta tu. Assalamualaikum, Dek. Yo. Eh, lah pulang, Abang. Iyo, baru pulang bana, baru, Dek. Bera, kenakanlah abang kami. Onde, ko yo lah hancua sadonyo ko. Abih den, abih. Abang gagah tapi laki kawan awak. Abang jahek, abang jahek. Eh, laki Marta tu. Deh, ko kami baru tahu laki Marta. Iyo, itu laki den. Den caliak-caliak kau dari tadi jo laki den, kau bantuak lah saliang kenal. Deh, Marta. Iyo, laki Marta tu sabananyo yang mangapo kami, Marta. Kami ndak tahu itu laki Marta tu kan. Nah, inyolah yang mancaritokan tentang Marta tu ka kami. Tu baa lai, Marta. Nan kami yo lah samo suko, samo suko. Acek kau, suko samo suko jo laki den. Yo baa lai, Marta. Kami lah talanjur, baa lai, Marta. Jadi, den tanyokan ka laki den dulu yo. Weh, Bang, kalualah, Bang, dari kamar tu. Lah tahu dek sadonyo. Kalualah, Bang. Apo je lah itu? Siko duduak, ah. Kalau yo lai jantan, Abang, siko duduak. Alah tahu dek sadonyo parangai Abang tu. Di balakang dek Abang basalingkuh jo si Pera. Lai jaleh. Sia nan mangecek, ndak ado bagai doh. Oh, jadi ndak Bang anggap dek salamo ko doh? Alah tu, jan bakilah juo lai. Alah, Mai. Aden nyo katuju samo si Pera ko. Jadi, baa nan ka rancak? Oh, baa nan ka rancak den nan ka ditanyoan. Bakiro ang dari rumah den, ang baok si Pera ko. Kini ko juo ang bakiro ang. Alah tu, Marta. Alah tu. Alah tu. Alah tu, Bang. Alah, Marta. Alah tu. Ndak paralu banyak-banyak carito lai. Barangkek dari siko. Pailah. Eh, tunggu dulu. Ado nan tingga. Mangajo baliak-baliak kamari lai. Ajo lai. Ajo lai nan ka ambiak lai. Ado jo arato ang ka ambiak. Ambiak arato ang tu dalam biliak tu ah. Aden ka maambiak pakake den tingga siko. Lah, den pai lai. Laki den lah dibaok kawan den tu lo. Lah jadi laki bininyo. Aden tingga sorang, lah marando den. Lah balaki pulo den, Dok.